Okay, students, for the last time, we study about the vowels A, long A sound. Look at the first one. A, E, say A. A มากับตัว E นะคะ เว้นว่างอย่างนี้ เรียกว่าสระ A นะคะ A, Y, say A. A, Y ในคำศัพท์ตัวไหนมี A, Y จะเท่ากับสระ A นะคะ A, R, say A นะคะ A, I ในภาษาอังกฤษก็จะเท่ากับสระ A เรามาฝึกผสมคำกันนะคะ R, K. Look at the first one. Bird, A, K, bake. D, A, T, date. R, A, S, race. ตัว C ปกติ say พออยู่ใกล้กับตัว E นะคะจะแปลงเสียงเป็นตัว S ซึ่งมีเสียงว่า S เลยอ่านว่า R, A, S, race. Okay? And for this one, Qu, A, K, quick. This one, Sh, A, D, shade. T, A, K, tick. Okay, this one, A, Y, say A. The first one. Per A, pray. Store A, stray. Her A, hey. S, A, say. St, A, stay. Cr, A, cray. Okay. And for next one, A, R, say A. Per, A, s, press. Per, A, n, plain. Gr, A, n, grain. W, east, west. W, A, t, wit. Tr, A, t, turret. Okay, that's all for the long A sound.